Вже майже 4 місяці міська клінічна лікарня номер 4 працює за новою системою фінансування. Тепер НСЗУ закуповують у них медичні послуги. Тобто обсяг виділених на лікарню коштів залежатиме виключно від кількості та якості обслуговування пацієнтів. Ми одне із відділень, які отримали найбільше кошти за надані послуги. Відділення заробило близько 2 200 000 гривень. Це дає можливість надавати більш якісну допомогу і безкоштовну допомогу для хворих. Це в тому числі до обстеження, медикаментозне забезпечення хворих, то, чого ми не мали раніше. Окрім забезпечення пацієнтів медикаментами, у цій лікарні кошти виділили на ремонт відділень, палат та на закупівлю нового сучасного обладнання. Мы в отделении смогли приобрести, создать аппарат, кабинет, патологический кабинет, где могут пациентам оказывать не только хирургическую помощь, а уход за стопой, ногтями и так далее. Лечебный педикюр имеется в виду. И апарат для изготовления индивидуальных стелей. Саме нова модель фінансування дозволила підняти заробітну плату медикам. Адже тепер за раціональне розподілення коштів відповідають самі працівники. Вони колективно вирішують, на що підуть гроші. Стало лучше. Однозначно стало лучше. Врачи начали однозначно больше зарабатывать. Раньше, когда я еще пришел на работу, было понимание коэффициент трудового участия. Вот сейчас мы приблизительно такую же форму оценки труда персонала, не только врачей, и санитарка, и медсестра, и врач зарабатывают именно по тому коэффициенту участия, трудового участия, который он в течение месяца выполнил. Цьогоріч фінансування лікарні номер 4 виросло в 3,5 рази. Це дозволило підняти середню заробітну плату медикам з 4 до 12 тисяч гривень. Якщо раніше у лікарнях міста медики отримували однакову заробітну плату, відтепер вона залежатиме від трудової участі, що слугує мотивацією для лікарів. Ежемесячно мы даем информацию в НСЗУ так, о том, по каждой из программ, сколько мы выполнили объем работы. Это является основанием для расчетов нами со стороны НСЗУ. НСЗУ оплачивает эту работу. Мы получили 340 миллионов на 9 месяцев. Соответственно, часть из этих денег пошло на обеспечение медикаментозное. Это 180 миллионов, да? Но часть получилась возможность увеличить заработную плату медицинским работникам. Додатково лікарня отримала 43 мільйони гривень від міської ради. Їх витратила на оплату комунальних послуг. Департамент здравоохранения, горсовет никак ни в коем образом не может распределить эту заработную плату. У нас все лечебные учреждения стали коммунальными многоквартирными предприемствами, то есть автономными. И сам руководитель выбирает приоритетность, выбирает, распределяет заработную плату согласно выполненным работам условно. И он должен уже задумываться о том, что в первую очередь это должна быть заработная плата. Дальше по остаточному принципу он должен закупить согласно национальному перечню препараты, расходный материал. Он должен обеспечить полностью все средства индивидуальной защиты. Але така ситуація не у всіх лікарнях міста, наголошують у департаменті охорони здоров'я Дніпра. Деякі лікарні не отримали 100% суму виплат. Как это произошло? Национальная служба здоровья, то есть центральные органы власти взяли статистику с прошлых лет, провели определенные расчеты и определили то количество средств для каждой больницы. И оказалось, что некоторые больницы получили 120, например, процентов от бюджета прошлого года, а некоторые 20-30% от прошлого года. И Днепропетровская міська рада взяла на себя обязательство доплатить, например, ту же заработную плату. И это в размере 111 миллионов гривен. Мария Бондар, Юрій Даницький, Дніпро-Ньюс.